Daluyon. Napalabas, iti panagsarita dayayak laring ken Vanessa. Nakla at tinaududi, idi imbaga ti immununa akasayaatan, numakisininged ti balasang kani Andrio. Inlawlawag ti baket no apay ana isingasing na tinasauna a banag, ngem nagkedked ni Vanessa. Ket impeteng na asigo den akagura na ti lalaki. Iti sabali a bangir, naragsakan dana na Marcela iti kaadda dagiti pulis nga agrondronda iti lugar da. Iti may sagundaway, nagpasyarmet ni Senyor Ismael iti lugar da Mateo. Ket nagsarita da, itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Kakaisuna nga anak ko ni Vanessa. Amangan no niya ti maaramid ko, no dadakas ang mapasamag kankwana. Senyor, No asino dagiti nasinged iti anak ko, kaya't kumet ang makasinged. Senyor, pabitlahay. Apay Mateo, anya tinakitam? Jakla kiti agbidot. At dalalaki nga agturong iji kabakiran. Ha? Ayan da! Senyor, panawan kayo pwede tayo. Nas ka na maamwak no asino tagijay. Napanen ni Mateo. Nas ka na maawagak dagiti tao mi ngagturong ijay rukib. Sana rumbang amakita ida ni Mateo. Apay nga takala tapin manaw ni Mateo. Agsarsarita dala ang itay ka ni Papa. Ngapkala at apin manaw. Vanessa, iha. Papa, sa dino tinapanan ni Mateo. Agsarsarita kayo la ang itay saan ka di? Kuna namat nga dapay kano aramidan na. Ha? Narigat mo't ano lapdakit din. Nakababain no mataktak iti rumbang nga aramidan na. Papa, Umay kan iha. Pumanaw tan ditoy. sumaruno aktulatan, Papa. Vanessa, umay kan. Sana rumbang ataktakam dagiti agtrab-trabaho ditoy. Saan kuma anatangkan ti ulog? Sa dino nga tang tinapanandag iti lalaki na siputa kitay. Imposible ang nagbiduta kiti natanawaga kitay. Nas ka na maamwak no asino tagijay. Nga maganaan nadaklay. Tama nga. Ni Manuel. Mateo! Manuel! Ditoy! Mateo! Shh! Di mo pigsahan tagsaw, Manuel. Mateo! Umay ka. Mapantay ti dadya banda. Baring no masurutan ta dagiti natanawaga kiti alalaki ang nagturong ditoy. Agpakada kami, Nana Marcela. Ayon ngay ni Mateo, balasang ko. Ada pala ijay talon, Nana. Kasta ka de. Uwan, Nana. Diyak pala kumakayat ti pumanaw. Vanessa, iha. Umay kan. Umuna ka. Sarunwan mitilugan mo. Ay aban na kanti amam, Vanessa. Uwan nga rod, Nana. Iso asike. Patuluyan min. Sigurado nga ta nakapanaw dan iji kabakiran, senyor. Imbaga kadakwada amang likaw dan, tapno makapanaw da iji kabakiran. Kasta ka di, senyor. Siya ko na mismo tinakapanagnag, Andreo. Talaga ni Mateo, jay pinalagti tao tayo, ijay kabakiran. Senyor. Iti kas jay ajar na itay natanawagan na dagiti lalaki ang nagturong ijay kabakiran. Awan ti dua-dua. Talaga aman nakibiyang dayjay a Mateo. Anya ti planom ita, senyor. Nas ka na panunutag pa yan na imbag. Sige, Andreo. Surutem lang ti kotse ni Vanessa. Ang mga nusaan kit dimot nga agdiritso ijay mansyon. Talagang awan, Mateo. Awan tinakita ta alalaki. Imposible at talagang dahito ang mapaspasamak, Manuel. Naglawag anatan nawagak dagiti lalaki ang nagturong ditoy. Nasiputan ka nga ron. Idi pinanawam ni Senyor Ismael. Isa sinaruno ka adagaws. Ang muklat tang aminon ang nataramidam. Manuel, Kasano itan?
Awan mo tinakita ta dito kabakiran. Agsublitan iti ayan dagiti kakadwata, Manuel. Ang mga numastao dagiti no sa dino tinapananta. Apay aya kas tatidjar mo, Vanessa. Anya aya ti kaguram. Naskan ka di pa adamagan nyo dayta, papa. Saan pa'y laka di analawag kada kayo? Akagurak ti kasjay nga inaramid yo. Anya nga inaramid ko. Ibagam tapno maawata. Diyak pa'y kaya ti pumanaw itay ijay ayanda Mateo. Ngam pinilit dakon nga inkuyog. Unay kan, Vanessa. Para lang iti dayta, kastan ti jar mo. Nalawag madya imbagak saan aya. Nakababain no mataktakit din dagiti manalo ni Jay, gapukan ka. Kasano ko maamataktak daga po kanyak? Makataktak ti aramida makas Jay, iha. Sagsagay sa matinida kasarita. Kasano kumapay ang makatrabaho da? Isu asaan arumba nga kaguram ti panangawis kon kang agawid. Takas iti kunakon, nakababain, numataktak dagiti agtrab-trabaho ijay. Napnapanan nyo ayakin ni Manuel. Imbaga ni Vanessa sakbay ang nagpakada. Ngada ka ijay talon. Ngamawan kamot idinapanak. Adala na pan may naramid iya si Dagtibaybay, nanang. Ha? Nagpatulong laing kanyak ni Manuel. Taad dati inurnos mi iti bilog a pagkalkalap da iti amana. Sigurado ka, Manuel? Uwan, nanang. Iso apang nga siyo. Ta saan kayo manan nga agpanunot iti sabali. Adala ti naramid mi kin ni Manuel. Day talaan. Awanin ti sabali pa'y. Simangpat kagayaman, Loretta. Wen, Manong Andrew, Anya tinaramid mo iya syudad? Apay adi ka man na nagpakada kanyak? ne. Itaman pa'y asawam ti kasta, Manong. Sigud-sigud mat nga awan ti bibiyang mo iti oray anya nga aramidak. Ti saludsod ko ti sungbatam, Loretta. Anya tinaramid mo iya syudad? Well, di marayak iti kasangay ti may sakadag iti kaadalak iti kolehyo. Sigurado ka? No di ka mamati, saan laang, Manong Andrew? Saan ko nga obligasyon ti agpalawagkan ka? Iso makaammo ka. Amok no apay akas tatidjar mo, Vanessa. Yaya Claring. Di mo nagustuhan ti panagsubang nyo iti amam. E di naggapo kayo ijay lugar da Mateo. Jack ilibak, Yaya Claring. Plano ko mga rod ti umadayo pailaan. Anya ti kayat mo asawan? Jack kumapay laang agnaud dito mansyon. Anya, sa dino ko mati pag naudam. Day tangrod ti pampanunutak, Yaya. Numapanak mo ti rest house. Ama no maikantuket din iti gundaway ni Andrew nga umasidag kanya. Vanessa. Panagkunam, Yaya. Rumbang ka di ti pampanunutak nga umadayo akpay laang di ti mansyon. No siya klamay sa. Saan ang makatulong da itang aramidam balasang ko? Ha? Yaya? Ang mga no nakarkaro kit din ang mamataon iti parikot da ita apanggap mo. Iso asaan mon apatuloyan. Apagbit lang nga awanak, ngem adugaya mo tinapasamak, Mateo. Anya nga minti naramid mo iya syudad? Sinarak ko ti sigud a kaadalak iti kolehyo. Ha? Asino? Di mon amuan, Mateo. Bilibak mat ka ni Manong Andrew. Talagaan ay pamuspusan na gayam tinagaramid iti paskan. Tapno mayasidag ka ni Vanessa. Anya ti kayat mo asawan? Kinasarita na kiti na minsan ni Manong nga allukuyak ni Vanessa asumurot kada kami dito lugaryo. Ha? Ngam, saan nga manugot ni Vanessa? Iso na lang. Tana ipamuspusan lat tagayam ni Manong ti amin. Kas tagayam. Pasensya kan, no naibagakkan ka, Mateo. Amok, no anya tiriknam itigayam ko.
Iso asapay la kuma. Tadi nagkagulat. Ayan ni Vanessa. Saan pa'y arimwar iti silid na, senyor? Nagpuyat ka di manen? Nakairwaman na ngamin ti agpaangin iti rabi ije biranda. Ibagam man ti agpaisok laring. Anya timbagbaga ni Vanessa. Anya ti kayat mo asawan, senyor? Diyak kayat nga gindi di ammo kapay laeng klaring. Ammok nga gibagbagakan ka ti anak ko kadag iti panggap na iti biyag. Senyor, Kayat ko nga ibagam kanyak no anya dagiti ibagbaganakan ka. May papan iti kayat nga ramiden. amok makaungat ka manan ngamlading itak. Saan ko amabalin nga ibaga kada kayo? No anya dagiti palimad nga intalak na kanya. No kasta, amon ni Vanessa ang nakasublikan, Loretta. Saan pa, Nana Marcela? Jack pa lang amin inawagan ni Vanessa. Kasta ka di. Amkak ngamin nga amangan no adarum sa aparikot. No bilang takanayon manan arumwar ni Vanessa ije mansyon. Ha? Anya ti kayat mo asawan, balasang ko. Sakbay ngamin anapanak ije syudad, Nana. Nadlaw kun nga adda ti saan apagkinkin na awatan da Vanessa kan ti amana. Nainayon pa ni Manong Andrew. Amkak nga amangan no makaungat tukit din ni Senyor Ismael. Iso asaan ko pa lang nga inawagan ni Vanessa. Pangasim, senyor. Di na kumapay labilinan amapan ije lugar da Mateo. Ha? Kasano nga roda maamuan tano anya ti mapaspasama ki Jay? Pangasim, senyor. Uray no italaan. Okay. Sana bale? Awagak lang ti may sa atawak abinilin kong hagpaliw ijay. Agyaman senyor. Ayan ni Vanessa. San pa'y arimrimwari ijay silid na? Apay man. Diyak mo. Diyak kaya tadaguliten. Tamang anuan niya kit di ti mapasamag. Tangay di mo kaya timapan ijay lugar da Mateo. Kasayaatan nga ruda si kalangan timapan ijay ayan ni gobernador. Tas si katimang itulod iti parakan kuana. Napanan ni tatang, nanang. Nagkukuyog da kadagiti daduma akalugaran tayo. Napanda di tabakir. Anya? Mapanda ka no agsawar. Bareng no adda ti makita da ijay. Apa saan niya yung baga kanyak ni tatang dayta? Tasimmurotak ko ma. Ha? Kan may sa, kabailan ka din ni tatang? Nasayat ka din tirik nana? Kabailan nan. Kasla nagpambarla ang amasakit. Apaman ana inom na tinailambong abulong nga inted ni Kabsat Solidad. Kasta ka di, nanang? Wen, iso adi ka madanagan anak ko. Ken pang nga asim ta saan mo apanggapan timang surot kadakwada iji kabakiran. Urayim laengan ama kasubli dito'y balay, jay amam. Mabisina kon. Tinasayaat, rumara kon diti silid. Sigurado mas tao mo ni Yaya Claring. Taitay pa'y agsapa adya krimrimwar dito'y. Aging gaita. Diyak mailiw-liwag ti surong ko kan ni Papa. Apay anas ka nga ita. Paliwa man na yung bagtitig na ita. Ada kasarsarita ni Papa iti cellphone. Di kagpadlaw. Tapno sana mabulilyaso ti panagpaliw mo. Diyak agpadpadlaw ka ni Papa. Bareng no maamwak no asino ti kasarsarita na iti cellphone. Kanuan niya ti ipapalpaliw na. Adda nga tamaduktalan ni Vanessa iti dayta agundaway. Gagayem, di yuliwayan adenggen. Tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, madama ti panagsarsarita da Senyor Ismael Ken Mateo. Idi adda nasiputan tinaud-udi alalaki ang nagturong ijay kabakiran. Dagos ang nagpakada ni Mateo.
Tapno suruten na dagiti nasao a lalaki. Iti sabali a bangir, nakaawi din ni Loretta iti lugar da. Ket apaman anay kanda ito iti gundaway, nagpasyar ti balasang iti lugar da Mateo. Iti matmansyon, naalingag ni Vanessa nga adda kasarsarita ti amana iti cellphone. Itagagaya, denggan nyo ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Maliwa man na yung pagtitid na ita. Ni Papa, adda kasarsarita na iti cellphone. Di kagpadlaw. Tapno sana mabulilyaso ti panagpaliw mo. Diyak agpadpadlaw ka ni Papa. Bareng maamwak no asino ti kasarsarita na iti cellphone. Kanoan niya ti ipapalpaliw na. Wen, kat siguraduan ti amin na tignay mo. Kat siguraduan man nga damay padamag mo kanya. Bye. Ay jaya ni Papa. Asino di kinasarita na iti cellphone? Asino ti ipapalpaliw na? Imayak ditoy, tadi ka nakita nakikuyog ka datatamindo nga ma'am. Sumaruno ako ma. Ngam linapdanak ni nanang. Kasta ka de? Nanyati ko nam. Sumaruno ta kadatatang iti kabakiran. Panagkunak, sana nakasapulan Mateo. Ngamin, isudan dagiti sumungad oh. Ni, at dadanyag paiso. Kasaritam lang ang tamam. Tamagam kan kuha na, no kumusta ti pagnada. Ni Loretta. Hello, Loretta? Kumusta ka dito mansyon nyo? Ay, diyak makaid na ditoy. Kaano ka ngagsubli ditoy? Adda akon ditoy. Idi pala kalman. Anya? Apay nga rod nga itala nga umawag ka? Pasensya kan ha? Sana bale. Umayak dito mansyon nyo, Vanessa. Sige, orayan ka ditoy. Adda kayat ko apagsaritaan ta. Kumusta ti ipapan mo ijay ayan ni Gobernador? Naited kunti para kan kuha na, senyor. Nasayahat, met. Awan gayam. Nawaga kon di binilin ko ang mapanagpaliiw ijay lugar da Mateo. Senyor, Barang intun madamdamalang, umawag da ijay, kat adda nasayaat nga ipadamag na. kasayatan siguro. Numapanak mo't lang ijay, senyor. Kunak man no saan mo na kayat? Napanunot ko ngamin na kasayatan mo't lang no siya kon amis mo tagpaliw. Amkak ngamin, nga mga no addarong so aparikot. No bilang ta mabisto dagiti bilbilinin ta. Naimbag mo ta na panunot mo dayta, Andreo. Ala, mapan ka nga rod ijay ayan da Mateo, ta si ka mismon ti agpaliiw. Madlaw asaan ka akontento iti impadamag ken ka ti amam, Mateo. Nanang, Anya ka di tinamnamaem nga ipadamag na kuma. kaslasan ngamin anak kapapati, nanang. Ti anya, anak ko. Ngawan apulos ti madoktaran tayo. Ha? Namin ano niya ada tinakita ka. Oh, apay adi mo ituloy ti kayat mo nga ibaga, anak ko. Nanang, Nailawan ka matlaengen. Ibaga mo no anya dayta, Mateo. itay laang nabiit. Bayat ti kaadda da Senyor Ismael iti talan. Natanawagak nga dalalaki anapan iti bantay. Anya? Day tatagpay sunanang. Kat imposible ang nagbiddo ta kiti day dyan nakitak. Nyom tinakaskas daaw. No apay nga awan ti maduktalan tayo. Imbagakan ka ni Yaya Claring ti kasta? Wen Loretta, kayat na aya sudag ko tiriknak ka ni Andrew. Tapno awan ka no tinakarkaro a parikot arumswa. Kat? Anya ti planom? Kabsat mo ni Andrew. Iso ala dingitak na ibaga. Talagan sa adyak maiya sudag tiriknak kan kuana. Vanessa, Pasensya ka na iti panagsasaok iti kabsat mo, ha? maawatan ka, Vanessa. Kan maysa,
Sigunan nga amok no kasano ti pan nakilangan mo kani Manong Andrew. Iso adya kon mas daaw. Loretta, Iso nga awan ti rumbang apagdanagam. Pasensya ka, Andrew. Sapel ako matasaan ka amasair iti bagakan ka. Anya day tama tayo. Saan na kami nakumbinsido? Akayat mula ang timaya sidag kada kami alumugar dito eh. Anya ka diya talaga ti panggap mo iti lugar mi. Mabalin ka diya maamuan. No anya ti talaga agagaram diti lugar mi. No apay ayas asidag mo tiriknam kada kami. Simple lang Mateo. Kaduan kadagiti agpapay kadagiti negosyo mi kani Senyor Ismael. Ket agnanay ditoy. Kalugaram. Ha? Kayat ko ang mas maamamok pa ida. Tapno may kabesak ti maysa ken maysa kadakwada. Andrew. Saan mat siguro adagas dayta? Saan ka di, Mateo? Saan ko mat siguro apakabasulan? No kayat ko ang maamuan ana imbag ti kinatao dagiti agpapaay kadagiti negosyo mi. Dagijayon da Loretta kan Vanessa. Napandan na. Tilugan ni Loretta ti inaramat da. Claring, Ha, senyor. Ada ka di pangibaunan nyo kanyak. awan. Kayat ko lang nga maamuan, no anya timbilin kan ka ni Vanessa. Sakbay apimanaw da ni Loretta. Imbaga na laang nga oray jak kanon orayan asumangpat inton rabi. Anya? Ne, di na matimbaga kanya kasan nga agawid. Ha, Anya nga ti kayat asawan dayta. Sa dino nga min atalaga ti papanandak ni Loretta. makapabang ara talaga dito igid ti baybay. Pudno ti ko na, Vanessa. Wan gayam. Anya ti kayat mo nga ramidag. Anya jay ko nam nga ipakpakaasim kanya. Kayat ko amaamuan, no anya tinegosyo apaka kumikuman unay da papa, ken ni manong mo. Ha? Amom Loretta, sabali ti agparparik na kanyak. Sigodan nga amok nga dati sabali nga aramidan ni papa. Ngam panagrik na kat, kasla nakarkaron nga agatapak ita. Ado ti negosyo da Manong kan Senyor Ismael. Loretta, Jak pagit din amo, no kasano ti kaado ti negosyo da. panagkunakkat, sabali a negosyo ti pakakumikuman da unay. Anya? Dayta ti kayat ko amaduktanan. Iso at tulungan na kuma, Loretta. Kastagayam tinapasamak, Andreo. Un senyor. Naimpaglangan tanalaing ang nagpanunot iti rason. Anya timbagam kan kuana. In rason ko akayat ko lang ang maamam mo ana imbag. Dagiti kalugaran na nga agpapaay kadagiti negosyo ta, senyor. Mayat day tang impambar mo. Senyor, Natural da talaga day jay amatayo. Nadlaw ko daytan, idinatanawagan na dagiti buyot tayo, anapan ni jay kabakiran. senyor, Isungay tapay lang. Naske na mabantayan na nanaimbag titignay day jay amatayo. Narigatan, amangan no isunto metten timangted kada tayo, itidakkel aparikot. anya nga ro ti kasayaatan nga aramidin tayo, senyor. Ituloy mo nga alaan tirik na ni Mateo. Katuray siya, ikagumagmatlaang nga aramiden ti kasta. Natalin na ay ti panagnaed mi nga gindag iti day ti lugar. Ngam nang rugila ang ti panagdanag ko. Sipod addan dagiti makapaatap ang mapaspasama kitaglawlaw. Amok nga da sa balay mapaspasamak diti lugar mita. Banag anas ka na tuktalan. Ti kotse ni Senyor Ismael ti dentang. Anya nga ti kagara na dito eh. Rimwar ni Papam. Iso na lang tadyak amo no sa dino tinapanan na. Kasta ka di, Yaya.
Apag biit kayo matkan ni Loretta, itinapanan nyo. Kunak numabayagan kayo. Saan kami anapan iji sentro, yaya? Napan kami lang nga nagpasyar iji igid ti baybay. Talaga asaan pa'y laan nagbaliw ti pagaayat yung nga araramidan. Sipod pa'y pagaayat yun ti agpaspasyar ijay. Makapabang ar nga minabuybuyaan dagiti agkikinamat adaluyon, yaya. Husto ka. Dayta tinabayagan adyak na aramid. Ti agtugtugaw iti kadaratan ijay igit ti baybay. Yaya, Ngamsaan na bale. Mamati ak ang mapasamak tumatlaang dayta. Adan tulat tagundaway adumdan. Amo Mateo, bayat ti panagsarsarita ta. Marikna ka napatagkan kadagiti kalugaram nga agindag ditoy. Saan ko nga ilibak dayta, senyor? Kaya rigan mi ti may sa adak kila pamilya ditoy. Nasaya at dayta. Iso na laeng tanudad duma. Adda dagiti mayat amang dadaal iti kinaornos. Ken kinatal na ti panagbiag mi. Asino dagiti dakdakamatan? Diyak pa'y lama sigurado, senyor. Kasta ka di? Gamamok. Dumteng tumatlaang ti gundaway. Ama amwak ti amin. Kat numapasamak dayta. Diyak to itulok ariribukan da kami nga agindag ditoy. Nagkuyog kayo kano ka ni Vanessa. Sa dino tinapanan nyo? Manong Andrew, apay aya akas lapal paliiwam amin at tignay ko ita. Loretta, ading ko. Saan nga itikasta? Kaya't ko lang nga maamuan no sa dino tinapanan nyo. Napan kami ijay igid ti baybay. Ha? Ijay igid ti baybay ti maysa kadagiti pagaayat ni Vanessa apag palabasan iti oras. Sipod pa'y idi. Huwag ngagpaisoan niya. Apa yan, halipatak na ita. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Awan ading ko. Sige. Ina ko na iti silid ko. Nabanuga kadagiti na si Kasok itay rimwara. Kaya't ko ti agina na. Naimbag raket din, tainyawag mo day ta kanyak, Loretta. At tungtong palak lang iti nagsaritaan ta, Vanessa. Ngamne, aganad ka, ha? Amangan no makadlaw ni manong mo, kat si kanto manan ti pagpupudutan na. Di nagpagdanagan. Saan nagpadlaw? Nasaya at mat. Diyak kayat asika ti agbanag akaasi gapulaan kanyak. Sige, Vanessa. Alang nga din ha? Ang mga numadlaw tayo ni Manong Andrew nga inyawag po kan ti amin. Bye. Bye. Anya nga taat talaga ti negosyo apaka kumikumanda papakan Andrew. Apay asaan da akayat ama amwak. Agyaman na kiti panang sanga iliyo kanyak, kabsat Marcela. Awan anyaman na, senyor. Pakaidayawan mikit diti sa sarungkar mo kada kami. Awan anyaman na. Nasayaat kayo at tao. Nangrunaken ka. Kada kayo kinimindo nga asawam. Ha, senyor. Malaksid nga minanasingpat ni Mateo nga anak yo. Madlaw aman ang ipatag. Pudno dayta, senyor. Ipanpanakkel miti kasta agalad ni Mateo. Sadla nga dayta kabsat. Natured pa'y ni Mateo. Senyor. Dayta la siguro ti babalawag. Anya ti kayat yu asawan, senyor. Kabsat, saan mo kumangay ka niti sabali akay papananday to'y nga ibagag? Ngem amangan no ti kinatured ni Mateo, ti mangisagmak kan kuana. Anya ti kay papanan tinasao ni Senyor Ismael. Gagayem, di uliwayan adengge, ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Daluyon!